La comedia española El mejor verano de mi vida describe las aventuras y desventuras de varios personajes disfrutando de sus vacaciones. Sole a catinelle, sol a cántaros, es el título de una exitosísima película italiana que el comediante Checco Zalone protagonizó en el año 2013, un taquillazo en su país de origen sobre un padre viajando de sur a norte junto a su pequeño hijo. El mejor verano de mi vida es el refrito español de Sol a cántaros. El guion es una traducción casi literal del anterior, aportando solo algunos leves cambios de ambientación. En el papel que fue de Zalone, Leo Harlem interpreta a Curro, modesto vendedor al borde de la quiebra y padre separado. Para mantener una promesa que le hizo a su hijo, Curro sale de vacaciones con el niño en un viaje accidentado que los lleva de Toledo a Marbella. En el camino encuentran varios personajes, incluyendo una niña con una supuesta discapacidad que comienza a hablar en presencia de Curro. Al igual que su predecesora, la comedia es ligera y a la vez dotada de matices sentimentales que abogan por el afecto y la unión familiar. Sus mayores atractivos, además de unos paisajes muy bonitos, radican en ciertos diálogos amenos y un entrañable diseño de caracteres, sostenido en actuaciones válidas. La simpatía que irradia el actor Leo Harlem es casi suficiente para ignorar las ingenuidades que plagan la función. Sin duda se trata de uno de los puntos a favor de una película sin muchas pretensiones, elaborada con buen gusto, sin deslumbrar al espectador ni tampoco irrespetar su inteligencia. Es un pasatiempo ordinario, apto para toda la familia, medianamente agradable, que se olvida con facilidad. Calificación 5 para El mejor verano de mi vida.